Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channelnya Mas Raikin Beat. Kali ini kita seperti biasa bro, kita mau cari burung lagi bro. Oke, ini di sekitaran perkebunan inilah bro. Pokoknya ini lokasinya nggak tahu apa ini namanya. Oke bro, kita tinggal pasang bro.
Oke, ini dapat banyak bro. Ini dapat perja alang-alang, dan ini cabe merah itu bro. Dan itu ada lagi bro, 2 ekor bro. Oke bro, mantap bro. Oke, kita ambil bro. Oke. Dan ini ada 2 ekor lagi bro. Oke, kita ambil bro. Oke. Oke, mantap bro. Oke, ini hasilnya, nanti kita kasihkan anak-anak ini bro. Oke, satu-satu ya. Bilang gimana? Makasih. Oke. Lanang, satu. Lanang. Tunjuk lagi. Oke. Hati-hati. Aduh, aku copot kendeng. Kita kanane opo? Hati-hati, gedang dah. Ini lho. Sini. Jangan lupa subscribe dan komen. Terus like. Like, komen. Oh no. Wes. Oke, tangannya piye? Sip. Oke, kali ini kita mau melepaskan burungnya bro. Satu, dua, tiga. Jige.